Nyob zoo, hnub no kuv yuav los piav ib zaj neeg India rau nej sawv daws tau mloog uas nws muaj lub npe hais tias Ntes Kab los yog hais tias tsim txoj kev npau suav nrov mus thoob lub ntiaj teb no. Seb nws yuav zoo mloog npaum li cas, peb sawv daws mus mloog tau na. Thiab muaj tej lo lus kuv txhais tsis tau los ua lus Hmoob ces kuv kuj yuav hais lus Thaib, yog li ntawd thov nej zam lub txim rau kuv thiab na. Mab Has Vias nws yog ib tug neeg uas ua ib txoj hauj lwm dog dig xwb, tab sis mas nws kuj nyiam cov kij lam uas yog kij lam mais pab no heev li. Lub sij hawm thaum uas nws tseem tab tom ntsia lawv sib tw ntawd, tus qhov xoo nyob hauv lub TV nws thiaj li tau hais tias khuv xim kawg nkaus li, cov kij lam mais pab no yog ib hom kij lam uas neeg nyiam tshaj plaws, tab sis tu siab qhov uas lub sij hawm twg mus sib tw los tsis muaj qhov yeej li. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd Mab Has Vias nws kuj tau hais tawm los hais tias vim yog tsis muaj ib tug txhawb nqa thiaj li tsis muaj kev muaj yeej tau li. Lub sij hawm ntawd thiaj tau muaj ib tug neeg los sawv ntawm Mab Has Vias ib sab thiab tseem tau hais rau Mab Has Vias hais tias cov neeg uas lam khav hais tau tawm xwb tab sis ua tsis tau, lam khav mus sib tw xwb thaum kawg los yeej swb tag nrho thiab. Lub sij hawm ntawd Mab Has Vias thiaj tau hais rau nws tias, o, yog li no koj kheev ua li ntawd los tas li los? Yog li ntawd thiaj ua rau nws npau taws, nws thiaj li tau hais rau Mab Has Vias tias yog li ntawd kom nkawd los sib tw. Lub sij hawm no tus txiv neej no nws kuj ua tau tus zoo nkaus li tsis ntshai Mab Has Vias li, tab sis lub sij hawm thaum Mab Has Vias thiab nkawd sib tw mus tiag tiag lawm, Mab Has Vias thiaj tau muab nws qhau vau ob peb zaug. Yog li ntawd thaum kawg nws thiaj li tau nyom hais tias Mab Has Vias yog ib tug neeg keej tiag tiag li. Tseem yog ib tug neeg uas tau xeeb nyob rau hauv txhua txhia lub xeev ib yam li kuv thiab. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd Mab Has Vias los kuj tau hais rau nws tias tsis txhob rawm qhov zog phooj ywg, koj nyuam qhuav swb rau ib tug neeg tau xeeb nyob rau lub teb chaws ntawd. Ces yog Mab Has Vias ntau xyoo dhau los lawm nws kuj yog ib tug neeg mais pab uas keej tshaj plaws li, tab sis vim tsis muaj ib tug txhawb nqa nws thiab ib qho los hauv nws tsev neeg vim txom nyem heev thiaj li tsis muaj leej twg pab tau nws li, thiaj li ua rau nws txoj kev npau suav uas yuav ua ib tug neeg kij lam mais pab nyob rau lub teb chaws India los xaus txij li no xwb. Tsis tas li ntawd los nws tseem tau los nrhiav hauj lwm ua txhawm rau yug nws tsev neeg hnub dhau hnub hmo dhau hmo thiab. Txawm li ntawd los cov kij lam mais pab no yeej tseem khiav mus los nyob rau hauv nws cov roj ntsha. Ib hnub nws khoom nws kuj tau mus xob ib co me nyuam yaus uas nyob rau ib lub xeem neeg mais pab uas nyob ze rau qhov chaw nws ua hauj lwm. Dhau ntawd los lub sij hawm thaum uas nws muaj me nyuam los nws kuj xav kom yog me nyuam tub es nws tau xa mus kawm cov mais pab no, tab sis mas yam zoo nkaus li lub ntuj nws kuj tau xwm ua rau Mab Has Vias. Lub sij hawm thaum uas nkawd muaj thawj thawj tug me nyuam kuj xav tias yog me nyuam tub tab sis ho yog me nyuam ntxhais. Li ntawd los Mab Has Vias nws kuj tsis tau nyoo swb li thiab, nws kuj nrhiav txhua txoj hau kev kom nws muaj ib tug me nyuam tub uas yog tus thib ob no. Nws kuj tau mus ua txhua vib thi raws li cov laus hauv zej hauv zog hauv tau qhia, ho nyob li ntawm nws tus poj niam los nws kuj tau mus ua raws li tej laus uas nyob hauv lub zej lub zos ntawd tau qhia tias kom ua li cas uas thiaj li tau muaj me nyuam tub. Tab sis thaum kawg txhua tsav txhua yam uas nkawd tau ua tag nrho los no nws kuj tsis muaj txiaj ntsig dab tsi, vim yog tus me nyuam thib ob no los nws kuj rov qab yog ib tug me nyuam ntxhais dua thiab. Txawm li ntawd los Mab Has Vias nws kuj tau hais rau nws tus poj niam hais tias kuv txawm xav muaj me nyuam tub npaum cas los kuv yeej hlub kuv ob tug ntxhais no tshaj plaws li thiab. Txij li ntawd los nkawd kuj muaj ob tug me nyuam uas yog ob tug me nyuam ntxhais tag nrho. Yog li ntawd thiaj ua rau Mab Has Vias nws qaug lub zog kawg nkaus vim yog nws txoj kev npau suav ntshe yuav tsis tshwm sim, vim yog nws tsis muaj ib tug tub li. Txhawm rau qhov kom nws tsis txhob nco cov kij lam mais pab no nws thiaj tau dua nws txhua tsav txhua yam uas kiau qhoob txog cov kij lam mais pab no pov tseg. Ua siab tsis saib hauv tej TV li thiab tseem tsis mus tom xeem neeg mais pab mus qhia cov me nyuam yaus tod li lawm. Muaj ib hnub Mab Has Vias los txog hauv tsev kuj pom tau tias muaj ob tug me nyuam tub tuaj nyob tos nws lub ntsej muag doog tag. Nrog rau nws niam thiab nws txiv kuj tau cem Mab Has Vias kawg nkaus li. Thaum thawj Mab Has Vias kuj tau nkag siab yuam kev hais tias yog Mab Has Vias tus xeeb ntxwv uas yog Oom Kas nws yog tus tsim teeb meem no, tab sis qhov tiag lawm nws yog Mab Has Vias ob tug ntxhais, yog ob tug tsim uas yog Kis Tas thiab yog Npas Npis Tas, nkawd yog ob tug ntaus ob tug me nyuam tub no doog tag zoo li no. Ob tug me nyuam ntxhais no thiaj tau hais rau Mab Has Vias tias vim yog ob tug me nyuam tub ntawd ntaus nkawd ua ntej, yog li ntawd lub sij hawm ntawd Mab Has Vias kuj tau thov txim lawv thiab lawv tau mus tsev tag. Tiag tiag yuav xeem Mab Has Vias npau, tab sis Mab Has Vias kuj tau los nug nkawd tias nkawd ntaus ob tug me nyuam tub ntawd li cas. Ntawd Kis Tas thiab Npas Npis Tas nkawd kuj mus ntaus Oom Kas rau Mab Has Vias ntsia hais tias nkawd ntaus ob tug me nyuam tub ntawd ntaus zoo li cas. Thaum ntawd Mab Has Vias thiaj tau luag luag thiab xav tau hauv lub siab hais tias txoj kev sib tw no tsis hais poj niam txiv neej los yeej ua tau ib yam li thiab. Yog li ntawd txij li ntawd los nws thiaj li pib qhia ob tug me nyuam no zuj zus thiab nws thiaj li tau hais rau nws tus poj niam tias txij no lawm tod neb koj ob tug me nyuam ntxhais nws yuav tsis tau los nrog koj ua hauj lwm heev lawm, vim kuv yuav qhia nkawd kawm mais pab. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd thaum nws tus poj niam hnov li ntawd nws tus poj niam kuj yog tias tsis txaus siab li. Tsis yog hais tias tsis muaj neeg nrog nws ua hauj lwm es nws tsis txaus siab, tab sis nws xav hais tias cov mais pab no nws tsis phim rau poj niam. Ib qho los nws txhawj ob tug me nyuam thiab nws txhawj hais tias tsam lub zej lub zog lawv yuav thuam thiab yuav hais. Nyob li ntawd Mab Has Vias los nws kuj nkag siab nws tus poj niam zoo, yog li ntawd nws thiaj li tau thov nws tus poj niam hais tias kom cia nws sim ib xyoos, yog hais tias thaum kawg ob tug me nyuam ntawd nws yeej ua tsis tau tiag tiag nws mam li ua ib siab tso plhuav txoj kev kib lam mais pab no mus ib sim tiag tiag. Dhau ntawd lawm Mab Has Vias kuj tau coj Kas Npis thiab Npas Npis Tas nkawd mus noj qhob noom qab zib thiab hais rau nkawd hais tias kom nkawd kav tsij noj kam tiag li qhov nkawd noj tau, vim yog yuav yog zaum kawg uas nkawd yuav tau noj cov khoom qab qab li no lawm. Vim txij no mus Kis Tas thiab Npas Npis Tas nkawd yuav tau npaj ua ib tug nas kib lam mais pab lawm yav tom ntej. Yog li yuav tsum tau zoo tej khoom qab zib, khoom qaub khoom ntsim, yuav tsum tsis tsis tau noj. Nyob li ntawd nws ob tug ntxhais thaum thawj kuj xav tias ntshe nws lam hais dag ua si, tab sis thaum kawg paub hais tias hais tiag tiag lawm nkawd kuj rau siab noj nkawd cov txiv qaum los yog cov qhob noom qab zib no tau ntau tshaj plaws. Txij li ntawd mus txhua tag kis Kita thiab Babita nkawd yuav tsum tau sawv thaum 5 moos los dhia, txhawm rau kom roj ntsha khiav zoo. Tab sis lub sij hawm thaum uas nkawd dhia tas lawm, Babita nws kuj tau hais rau nws txiv tias yog tias hnav cov khaub ncaws zoo no ntshe yuav tsis zoo dhia. Yog li ntawd teeb meem thiaj li poob rau tom Omka, nws yuav tsum tau muab ris muab tsho rau Babita thiab Kita nkawd ua ob tug tau hnav. Tiam sis qhov me nyuam ntxhais hnav khaub ncaws luv li no kuj ua rau neeg zej tsoom nyob hauv zos lawv thuam heev li. Li ntawd los Mahavias nws kuj tsis quav ntsej, nws yeej niaj hnub qhia nws ob tug me nyuam no qhia ua hnub ua hmo tsis nco txhawj txog nkawd li. Thiab hais txog ntawm ob tug me nyuam no los nkawd yuav tsum tau sawv thaum 5 moos los dhia txhua txhua tag kis thiab. TV los tsis tau saib thiab tseem tau noj tej khoom uas txhawm rau kom yus lub cev muaj zog nkaus xwb. Qhov Mahavias xob hnyav hnyav li no, lub sij hawm uas nkawd mus kawm ntawv los nkawd kuj tsaug zog heev, ho thaum nkawd rov qab los txog tsev nkawd los xob los nkawd kuj sab heev li thiab. Thaum mus pw los mob ib ce heev, pw tsis tsaug zog li. Yog li ntawd thaum kawg nkawd thiaj tau mus thov nkawd niam kom nkawd niam pab hais nkawd txiv, vim nkawd tsis xav xyaum lawm. Nyob li ntawd nkawd niam los kuj hlub nkawd kawg li, tab sis vim yog nkawd niam nws tau cog lus rau nkawd txiv hais tias nyob rau lub sij hawm ib xyoos no nws yuav tsis mus cuam tshuam txog nkawd txiv txoj kev qhia nkawd. Yog li ntawd nyob rau ntawm nkawd txiv los kuj hlub thiab txhawj nkawd kawg nkaus li thiab. Tab sis txoj kev ua ib tug xib hwb qhia zoo yuav tsis muaj peev xwm hlub tau ob tug me nyuam npaum li yog leej txiv tau. Thaum twg yog tas lub sij hawm uas nws ua xib hwb rau nkawd lawm, nws kuj los ua ib leej txiv zoo rau nkawd uas yog los nias nkawd tej caj npab tes taw uas mob mob ntawd. Lub sij hawm thaum uas nkawd tsaug tsaug zog nkawd tsis hnov, thaum pom tau tias nkawd dhia dhia nkawd lub cev phob lawm, Mahavias nws kuj tau kom nkawd los sim kawm muaj pab tom xam nas muaj pab tiag tiag. Tab sis nyob rau tom xam nas muaj pab lawv tsis kam txais poj niam tuaj xob, yog li ntawd Mahavias nws thiaj li tau los mus hlais nws ib qho liaj txhawm rau ua ib lub tsev fwj xob rau Mahavias ob tug ntxhais. Dhau ntawd lawm Mahavias kuj pib qhia nkawd zuj zus tuaj, tab sis qhov uas ob viv ncaus los sib ntaus ua ke kuj yog ib qho nyuaj kom nkawd ob leeg sib ntaus tiag tiag. Yog li Mahavias nws thiaj li tau mus coj Omka nrog nkawd sib ntaus. Yog li lub sij hawm thaum uas Omka tuaj txog kuj pom tau tias Kita thiab Babita nkawd kuj tsis muaj ib tug uas yuav muaj zog qhau tau Omka li. Mahavias nws thiaj li tau nrhiav ib lub tswv yim hais tias yuav ua li cas kom nws ob tug ntxhais muaj zog tuaj. Ib qho uas yuav ua kom muaj zog yuav tsum yog noj nqaij kom ntau. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd nws thiaj li yuav mus yuav ib co nqaij los rau nws ob tug ntxhais noj, tab sis tus poj niam nws tsis kam vim yog tias nyob rau hauv lawv tsev neeg tsis tshua muaj nyiaj lub sij hawm no. Mahavias kuj tau teb hais tias Mahavias yuav mus yuav ib tug qaib. Yog li ntawd tus poj niam kuj tau teb rau Mahavias tias yog Mahavias tseem mus yuav qaib los los nws yeej tsis tseev li, tab sis thaum nqa cov nyiaj uas lawv tshuav ntawd mus yuav tau ib tug qaib. Nws kuj tau nqis ntawm tus tswv qaib no uas tus qaib ib tug yog 1 xees kij, nws kuj tau los rau ib tug yog 20 txhiab. Yog li ntawd thaum kawg tus tswv qaib kuj kam muag vim Mahavias hais tias ib hnub twg yog Mahavias ob tug ntxhais nrov npe Mahavias yuav kom neeg tuaj yuav qaib coob heev li ntawm tus tswv no. Dhau ntawd tsis ntev neeg zej zog kuj paub hais tias Mahavias nws tau qhia nws ob tug ntxhais kawm muaj pab ua rau neeg coob leej coob tus lawv kuj tau hais tias ntshe Mahavias nws vwm lawm, vim yog cov ntxhais no nrab ntau lawv nyob hauv lub vaj lub tsev tu vaj tu tsev xwb, tsis muaj leej twg mus kawm ua neeg muaj pab li. Tab sis Mahavias ho tso Mahavias ob tug mus. Nyob li ntawd Kita thiab Babita los lub sij hawm thaum mus kawm ntawv lawm cov phooj ywg nyob tom tsev kawm kuj thuam nkawd kawg ua rau nkawd kuj txaj muag kawg li thiab. Nyob li ntawd nkawd niam los kuj raug tej neeg laus hauv zej hauv zos cem hais tias cas nkawd niam tseem tsis hais nkawd txiv kom nkawd txiv txhob ua li no. Lub sij hawm no nkawd niam thiaj li tau los hais rau Mahavias tias kom Mahavias tsum txij li no xwb, tsum ua ntej qhov uas yuav tsis muaj ib tug neeg twg kam tuaj ua tshoob nrog nkawd ob tug ntxhais. Mahavias nws thiaj li tau teb rau Mahavias tus poj niam hais tias kuv yuav ua kom nkawd muaj koob nrov npe thiab kom nkawd yog ob tug neeg uas raug xaiv, tsis yog tias txiv neej tuaj xaiv nkawd tab sis nkawd xaiv txiv neej.